Halo, selamat datang di channel Suluhulun Official. Jangan lupa likere, sahere, komere, dan subscribe, karena di channel ini selalu mengupload tentang adat Batak. Yuk subscribe supaya tidak ketinggalan videonya. Na parjulu pasaton nami hamalaton nirohan nami tuadupan ni amat tanah mertua di bata ala totong di bagasan hai pason di bagasan lasiro ado hita salhuna di bagasan tikyon lumuwi madi kamu kasutun nami amang boru nami raja nai pos khusus namai Raja Marbun di bagasan tikyon. Jadi di son roro kami mergasi matupang siwurian songon hula-hula dia nama jai di kamu di tikyon na perjulu dohonokku muliate mati na boru niba nang amang boru tekas doh butuh kami di pamatang ni amang boru nami na hurak sekat nuain nungatung liling dia kapersahiton naroto pamatangmu amang boru tamiyang do pasaton nami di begas tikyon anggia atong olak nyo tuari na mangihut asa piu ma panahit siap pamatangmu dan dihilala amang boru nami nang songonima amang boru nami asa dapot silas niroha di kamu nang dihita saluhuna olak nyo tujuluan nyarion jadi nang songonima totong dohonok kulo dihela nang di boruku bapak nesial nang boruku ianggo dihamiak kahula-hulam takas do di boto koina apalai botom adong do di Sukamandi alai di bahasa tikyon tang boy mernatapak nasida rap do tita di pertikyanon ima ala adong akapanahit naro tumatang nasida jadi menurut kami penuhan dison nagabi utusan nasiak kerawangon las maroham jaladohonok kuma tuwarukku gugui mamasari asa regaho nang songoni hamyak kahula-hulam asa sangap tuakka arina manghihut holan ido itu doh dihelanami na buy basahatokku di bahasa tikyon na asing nai pagajang ma di bagasar rokam jadi songoni ma dihamu di berenami nang di boru pengatin da baru oh lu tulang mau lihat di Tuhan di las nirohamuna di bagasar tikyon kami piatong maselas do rohanami di nomor hite di nang saya kamu majalo pasu-pasu perdong asaripion siap bagas joro itu hatai marhite na posona anakin anggia matong dilihut Tuhan di kamu sedani roha yang go nomor rumah tangga te ikon sedaru roha jadi didok hatai na dua gabe sedaninna nang seda gabe dua jangan dibolak balik dua menjadi satu itulah di perumah tangga mulu nunggui di tiup pamungoni pos durokan nami dabok manauli dabok nadenggan olak nyon tujuluan nyarion pasahaton itu amai di keluarga muna saat tuak kali namang ihut jadi di son arong doh kami perbuani holong nami ulos nagajang ulos nahapal jala ulos sitoro prabu tamyang nami turuban yang mata nomor 2 di bata asa gajang matong barita gabe gajang nang barita horas bigion nami siak kamu olak nyon tujuluan nyarion asa dipasuk-pasuk tuh kamu dinalahu bamuka perumah tangga muna naib baruon prosedurohan nami merhite tang yang nami pasaton itu amma dihamu nasinakap doh nani luluan ni roham tujuluan nyarion dang mergajang doh nami di bangsa tikyon amang pargosi nami gabe mang gabe asa upasahat kami ju perbuani holong namion tu bere nami tu boru nami asa peluda maju pelu-pelumi baem mana upar tusi melihat emang
kamu doa parhutul nabi hula-hula nabar hamaragi raja sitanggang raja sidalahi raja madur partik aku pecah kami